ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat siang buat rekan semuanya tepatnya sekarang hari Sabtu tanggal 28 September ya perkembangan terbaru progres terbaru buat rekan semuanya kami membagi info seputar pencapaian daripada renovasi Stadion Kanjuruan sekali lagi Hari ini tepatnya hari Sabtu siang hari tanggal 28 September 2024 Sebelum kita lanjut saya senantiasa berdoa Buat rekan para subscriber ya Yang sudah subscribe pada channel kami Semoga anda senantiasa diberikan kesehatan keselamatan Dan tetap bahagia bersama keluarga di rumah Dan sukses selalu Dimanapun para subscriber berada, dimanapun para subscriber beraktivitas, salam sukses. Demikian juga buat para pekerja, semoga senantiasa diberikan selamat, panjangkan umurnya, diberikan kesehatan buat para pekerja yang dalam hal ini melaksanakan renovasi stadion Kanjuruan Sukses. Buat PT Waskita Karya dan Abi Praya dalam rangka renovasi Stadion Kanjuruan salah satu kebanggaan stadion buat keluarga besar Aremania dan Arema Nita. Ya, yeah, yang untuk baru ketemu dengan channel kami silakan berikan dukungan dengan ikhlas hati tentunya buat channel kami agar terus bisa mengikuti perkembangan-perkembangan yang kami sampaikan buat rekan semuanya dengan cara like, komen, dan subscribe ya betul sekali rekan silahkan di klik ya tanda jempolnya dan di situ ada subscribe silahkan diklik subscribe nya ya di situ ada notifikasi silahkan diklik agar terus bisa mengikuti kegiatan kami subscribe itu sendiri gratis kan subscribe itu cuman sekali ya nah, itu rekan ya oke rekan bagaimana perkembangan uh, daripada stadion kanjuruan ini sendiri kita ikuti rekan ya Stadion Kanjuruan ini sebenarnya ada di desa Kedung Pedaringan ya, kecamatan Kepanjen, kabupaten Malang. Nah, ini rekan ya. Mungkin ada selama ini belum tahu. Stadion Kanjuruan itu ada di salah satu desa tepatnya Kedung Pedaringan, kecamatan Kepanjen, kabupaten Malang. Ya proses renovasi stadion Kanjuruan di Kepanjen ini. Uh, kita kutip dari detik Jawa Timur uh, Sudah mencapai 85% Sangat luar biasa Tinggal 15% lagi Kita akan bisa melihat secara dekat Stadion Kanjuruan Kabupaten Malang ini rekan itu itu jangan ditinggalkan sebagai channel kami Ikuti terus rekan ya Di sini, Stadion Kanjuran sendiri, dalam rangka renovasi ini, uh, sebagai project manajer PT Waskita Karya, menyampaikan dari Bapak Vino Teguh Pramudia langsung menyatakan renovasi stadion ini ditargetkan rampung uh, bulan Desember, ya, akhir Desember tahun 2024, artinya kurang tiga bulan lagi kita bisa menikmati stadion Kanjuruan dari dekat rekan secara keseluruhan sudah 85% pengerjaan jadi tinggal 15% lagi yang akan kita rampungkan menurut Bapak Upinu kepada wartawan yang hadir saat tanggal 26 September hari Kamis yang lalu di Stadion Kanjuruhan. Ini salah satu penampilan atau penampakan wajah baru dari uh, renovasi Stadion Kanjuruhan. Dalam kesempatan ini juga Bapak Vinom menjelaskan bahwa transformasi besar-besaran telah dilakukan dalam proses renovasi Stadion Kanjuruhan ini yang meliputi penguatan struktur bangunan. Semua itu untuk menjamin keamanan dan kenyamanan buat para penonton semua. Ya, inilah salah satu dengan melakukan penguatan dan perombakan untuk akses keluar masuk para penonton dan termasuk kemudahan dalam proses saat evakuasi. Itu yang disampaikan Pak Vino dalam kesempatan hari Kamis yang lalu, tepatnya tanggal 26. Memang kalau kita bilang saat ini kami membangun Uh, fase baru Kanjuruhan ini uh, merenovasi. Sebenarnya, merenovasi yang terjadi di Stadion Kanjuruhan ini sangat masif, bahkan lebih rumit dibanding membangun baru. Jelasnya, betul sekali ya, uh, renovasi ini memang lebih sulit uh, daripada untuk membangun baru kembali. Ya, itulah, ya, rekan, ya, jadi mohon pengertian. ditambahkan lagi dari Pak Vino, uh, memang uh, Stadion Kanjuruan ini bukan sekedar membangun legasi atau arsitektur yang juga mempertahankan struktur yang lama. Artinya struktur lama uh, tetap dipertahankan dan juga menambah kekuatan atau memberikan aspek-aspek kenyamanan buat para penonton terkait dengan evakuasi dan jalur keluar masuk. Termasuk tangga yang lama dibongkar eh, di sini juga membuat tangga yang baru tentunya yang standar FIFA itu. Dengan tangga yang baru ini dirasakan akan lebih nyaman. Itu penyampaian dari Pak Vino dilanjutkan lagi seperti progres 15% penyelesaian daripada renovasi stadion kanjuruan ini adalah uh, seperti pemasangan atap bagian tribun dan yang sisi barat tentunya ya beserta penutupnya. Kemudian juga sisa-sisa kecil memang masih perlu di finishing yang harus dilaksanakan. Dan itu pun masih tersisa sedikit, ya. jelas Pak Rino, untuk single set. Banyak yang pertanyakan tentang hmm, konsep single set sendiri akan menjadikan kapasitas stadion Kanjuruan ini berkurang dari sebelumnya. itu sekali lagi untuk single set memang uh, membuat berkurang ya dari stadion Kanjuruan ini dibanding yang sebelumnya. saat ini kapasitas dengan penampakan wajah baru dari stadion Kanjuruan hanya memadai 21.700 untuk tempat duduk artinya membuat kenyamanan dan keamanan sekali lagi untuk single set kapasitas stadion kanjuruan berkurang dari pada sebelumnya karena kapasitas ini juga hanya cukup 21.700 tempat duduk. Ya, mudah-mudahan dari 21.700 ini bisa membuat kenyamanan dan keamanan buat para penonton. Ya, oke okay, rekan. Nah, inilah inilah wajah baru Stadion Kanjuruan Kabupaten Malang Mungkin selama ini eksterior untuk mempercantik wajah daripada Stadion Kanjuruan sendiri yang sebelumnya tidak ada menjadi ada dan lebih elegan rasanya ya menambah keindahan, mempercantik diri sebagai stadion kanjuran ini. Ya, memang ada beberapa beberapa ya. Beberapa yang menanyakan di tempat kami bahwa single set itu ada berapa? Sudah terjawab. Artinya di sini tertera 21.700 untuk tempat duduk. Semua demi kenyamanan dan keamanan kita semuanya. Itulah gambaran sepintas buat rekan semuanya bahwa Stadion Kanjuruan ini uh, mungkin insya Allah akhir tahun ini bisa kita lihat wajah baru sebenarnya daripada stadion Kanjuruan tersebut. Ya memang ini ada beberapa juga yang tampak uh, kebetulan siang hari ini, para pekerja masih istirahat isoma artinya di sini belum ada aktivitas mungkin nanti jam 1 kurang 15 atau jam 1245 ya mungkin sudah persiapan lagi karena ini baru jam 11 30 nah, ini tepatnya jam 11.30 jadi semua para pekerja masih istirahat rekan ya Yang jelas wajah daripada stadion Kanjuruan yang kita banggakan bersama buat keluarga besar Aremania dan Aremanita. Inilah tampak wajah baru dengan 85% ya sisa 15% lagi akan terselesaikan kurang lebih tiga bulan lagi ya akhir tahun ini sudah bisa kita melihat wajah baru daripada stadion kebanggaan kita bersama ya demikian rekan sekelumit ini sebagai gambaran perkembangan pencapaian uh, daripada renovasi stadion kanjuruan ini sudah mencapai 85% semoga bermanfaat buat keluarga besar aremania dan aremanita khususnya dan semua para penggemar persepak bolaan yang ada di seantero jaga tentunya mohon maaf bila ada penyampaian yang kurang dari kami semata itu tidak kesempurnaan kami sekali lagi mohon maaf demikian yang bisa kami sampaikan mudah-mudahan manfaat sedikit ini tidak lupa salam hormat kami buat keluarga kami hanya mampu berdoa buat rekan semuanya sehat selamat dan tetap bahagia bersama keluarga panjang umur Terima kasih akhir kalam Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat siang buat rekan semuanya